Nii, see on muidugi mul siin jalad on küll, aga viga on selles, et nad ei lase õhku läbi. Siis kui nad õhku läbi ei lase, siis nad lähevad ummistusse. Sellest puhuks arvan, et leiame lahenduse. Teeme siis mingi naaskli. On siin paremaid kaale. Noh, seda samale. Teeme siia natukene õhu auke juurde. Paremaks tehtud. Kuigi need augud olis meil natuke veel ilusemalt disainidega, sümmeetrilisemalt, aga noh, asi seegi.